Махачкъалада аваз коллегияда иштиракнава, Министерство физической культуры и спорта тухузвай. Абуру чахъ галаз ВКС-ни тухванвай, инал куь специалистарни иштиракнава. Гьелбетда, тайин тир агалкьунар райондиз ава, агалкьунар къейд авунва. Ина чаз хтанва грамота иллаки руководительдиз спорткомитетдин Надир Низамиевич Эфендиеваз. Кьвед лагьай чка кьунва районди акъажунра вири районрин арада. Има, гьелбетда, чӀехи агалкьун я чи райондин, чи спортсменрин, чи тренеррин, куь кӀвалахдин нетижа язва. Гьелбетда, вилик квай кӀвалахарни тӀимил туш, чун абурукай рахунни авурди я, раханни хъийида. Санлай къачурла кӀвалах ийизва чи юлдашри, гьа и тӀегъуьндин гьалара, четин гьалара тешкилиз хьанва, тайин тир агалкьунар ава, акъажунар тухузва жуьреба-жуьре спортда, спортдин рекьера. Гьавиляй, Надир Низамиевич, за квез мубаракзава и лайихлудаказ къазанмишнавай гъалибвал, кьвед лагьай чка Дагъустанда къачун гъвечӀи кӀвалах туш чи районда. Чи райондин вири спортсменризни мубаракзава, гьабурун кӀвалахдин нетижа я. Къуй квехъ мадни чӀехи агалкьунар хьурай, къуй чна вилик эцигнавай планар кьилиз акъатдай къуватарни, мумкинвилерни чаз виридаз хьурай. Сагърай чи спорткомитет, Надир Низамиевич, Муслим Максимович, амай юлдашар, чи спортсменар, чи тренерар, детский спортивный школа, управление образованиядин коллектив. Им вири чи куь кьиле аваз кӀвалахунин нетижа я. Чухсагъул квез, им квев министрди кьурла атанвай грамота я, квев агакьариз кӀанзава чун. Сагърай. Ахпа са шикил я, абур вуч авуна кӀани, вуч хъувуна кӀанзава чна, вуч фикир гана кӀанзава. Чна исятда хьизди полностью фена чуьхуьд. Чаз и зегьмет лагьана хьизди, и пандемия аваз, са чӀуру чагай ихьтин контактный видрай тухуз хьанач. Ахпа чна тухванвай футболда, волейболда, теннисда, ахпа чна тухванвай ихьтин молодёжныйбур, ана туз мярекатар вири, гьабур вири чна гьаниз отчётар, гьабур вири хкала хьизди, чаз гьана ам хьанва второе место. Аллагьди сагъвал гана хьизди, чна къведай йисуз первое место гахчуда, вучиз лагьайтӀа гьа контактный абур и видар исятда хьизди цӀийи йисалди, Аллагьди сагъвал гана, гьабур чаз ам хьана хьизди, генани вилик кутун хъийида. Исятда чи вилик инал исятда хьизди футболда, куьне лагьайвал чна разработка тухузва, что чемпионат тухудайвал уже гьазурвилер чна виридаз вири лагьанва. Ахпа хьизди, исятда хьиз и новогодний праздникар алатна къведай йисуз чна уже гатӀунда гьа чемпионатдин вопрос по развитию футбола, по футболу в Сулейман-Стальском районе. Ахпа фена кьабулна чаз, чухсагъул квезни лугьузва, чӀехида чи, ахпа хьизди куь чи чӀехиди, но министрди квез чухсагъул лугьузва еке, что чаз ихьтин поддержка гузва, ахпа чаз ихьтин гьуьрметдалди чна ихьтин кӀвалахар, ахпа чна куьне дальнейшем гьихьтин чаз эцигай задачаяр аваз хьана хьайитӀа, гьабур чна вири кьилиз акъудда, куьне гьикӀ лагьайтӀа чна гьакӀ ийида, куь далудихъ галаз чун вилик фида, Аллагьди сагъвал гана, къведай йисуз чна первый хкана хьизди, а инал эцигда куь вилик. Гьахьтин кӀвалахар, Нариман Шамсудинович. А так тренерский составди чпин кӀвалах и пандемиядин вопрос аваз авай вадедани чпин кӀвалах тухванва, са кӀус четин язатӀани, гила четинвал гьихьтин тир, аялар гьа чна контактный тушиз футболда, волейболда, теннисда, недавно чна тухвай шахматран даже диде-буба са кӀус осторожничатьзава, гила аялар я всё равно, ихьтин азар аваз акурла хьизди, ну, чна вири гъилиз яда, антисептик хьана, анал перчатка хьана, анал маска хьана, вири эцигна хьизди, как соблюдатьна хьизди вири абур ахьтин къайдадиз акъудна. А так инал алайди гила эхир, йисан эхир я, отчётрин патахъай вири отчётар чна уже гьазурвал акунва, отчётар уже исятда хьизди последний са инал отчёт алама, гьамни къе хкида, исятда адаз. Гьабур вири гахкана хьизди чун вири гьазурвал хьанва. Генани чун куь порученийрал, куьне гайи задачаяр кьилиз акъудиз чун гьазур я. Сагърай, Надим Назимович. Муслим Максимович, квез авани? Накьван совещаниедал основной моментар, там было шесть направлений развития, вообще структура развития самого физкультуры и спорта в республике. Ахпа и был основной ход реализации протокольных поручений правительства Республики Дагестан. Гьадаз килигнамазни и правительство республики, правительство России. Гьана ава разработка муниципальной программы физической культуры и спорта. Ну, чаз с 2018 года до 2025 году у нас есть муниципальная целевая программа развития физического спорта. Ну, гьана ихьтин поправкаяр ая лагьанабура, ну, гьабурни чна ахпа дальше квехъ галаз согласовать, мы этот проект реализации вам предоставим, а вы уже там поправите, исправления куьне ийин. Ахпа следующий год, 2021 год, президентом России Путиным объявлен год ГТО, так как 90-летие будет в этом году, в следующем году. И большая работа надо провести. Чаз уже, чаз ганва гуда, чаз поручения. Вот эти поручения за 21-й год надо выполнить. Очень большая программа непосредственно по развитию и внедрению вот этих норм, сдачи нормов и развитию вот ГТО. Ахпа ещё один вопрос был о создании, допустим, у нас в республике абур ава, и полпреды, допустим, в горной части, в равнинной. И вот так создать такие советы спортивные. Создать в горной, предгорном и вот этих равнинных ахьтин полпредар непосредственно, чтобы все вопросы, касающиеся вопросы, они реализовывались сперва на месте, потом уже как бы в республике. Гьахьтин проектни ава. А основной вопрос там тоже акцентировали на антитеррористической защищённости спортивных объектов. Ава гьана возможно. Ну, чи гила, чи спортивный объект, в принципе, у нас всё есть, всё есть, лагьайла как, паспорт безопасности есть, тревожная тревога, абур кнопкаяр ава, видео, фотофиксацию, эти тоже есть средства. Ну, ихьтин турникетар ава, ахпа, ну, куь абур ава. Ну, такие маленькие детали есть. А так, в общем, были итоги подведены за 20-й год. Вирида чизвайвал в связи вот с этим болезнью, с ковидом. А так у нас в районе по плану на каждый год, и йисуз 20-й год у нас было запланировано 47 внутрирайонных в масштабном районе спортивно-массовые мероприятия, из них 20, не из них, а помимо этого реализация молодёжной политики 18 было. А 18 республиканский значениеди абур ава. Ну, чавай ам ийиз хьанач, реализовать не смогли. Почти с марта месяца, как получили постановление о запрете спортивно-массовых мероприятий, чавай в основном а кӀвалахар ийиз хьанач. Ну, мы так календарь поменяли, ну, замечу, утверждённый был календарь. Чна, и как бы, учитывая все возможности, все требования Роспотребнадзора, максимум минимизировать ийиз, как-то аялризни, чтобы они тоже долго не стояли, молодёжь не стояла. В общем, мы провели то, что так положено было, как положено провели. Так вам квез сагърай, Нариман Шамсудинович, вы поддерживаете всегда. И последние за эти 5-6 лет чаз аквазва, насколько материально-техническая база спортивных объектов увеличилась, чаз аквазва спортивные, шаговой доступности, вот эти шаговые доступности, а воркаут, нету у нас такого села, нету муниципального, ну, ахьтин совет авач, где не было, где нету установлено воркаут площадки, где нету инфраструктуры, везде всё под вашим чётким руководством, всё это есть. Сагърай, чухсагъул. Чухсагъул, Рустем Максимович, сагърай. Помимо этого, хотел сказать, Нариман Шамсудинович, извиняюсь, 100 тысяч грант нам дали за второе место. Ахпа они нам, гьабур чаз лугьуда, мус гахчудатӀа. Ахпа из доверенности от вашего имени поедем, заберём. И чна гьам са квез. Нам инвентарьдиз элкъуьрда чаз, абур гила пул ам ийизвай туш. Ну, килиг. Чна ам ийида. Квез чизва гьикӀ. За вуч лугьуда, гьелбетда, юлдашар, мад сеферда за квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьелбетда, куь зегьметдин нетижа я ам, вири чи спортсменрин, тренеррин, муаллимрин нетижа я, районное управление образованиядик, къавумвилик квай детский-юношеский спортивный школайрин нетижа я. Гьелбетда, тешкилайла кӀвалах дуьз къайдада агалкьунарни жезвайди. Има шумуд йис галаз-галаз чаз ихьтин акъажунра чкаяр гузва. ЦӀи кьвед лагьай чка Шазан йисан кӀвалахдиз килигна ганва квез. Мад сеферда квез чухсагъул, аферин, баркалла. Заз вуч лугьуз кӀанзава, гьелбетда, и четин хьана. Вири патарихъай тӀегъуьндин, и пандемиядин гьалара кӀвалахун, тешкилун мярекатар регьят туш. И жигьетдай кӀвалахар тухузва, куьне тухузвай мярекатрани вири истемишунар Роспотребнадзордин кьилиз акъудзава, гьа гъилер чуьхуьнар, гьадаз лазим тир абур ягъун, маскар алукӀун, шахмат турнирдизни чун килигна, Гьамани саки вири семишнар фикирда кьун тухвана куьне. Гьа са вахтунда зи тӀалабун я, чаз ахьтин гзаф объектарни авай туш, вири объектрай лазим тир спортивный мярекатар тухузвай чкайра дезинфекциядин кӀвалахар давамар хъувун. Накь оперативный штаб хьанва, оперативный штабдални Дагъустандин руководитель Сергей Леонидович Меликова ганвай тапшуругъ я. А и жигьетдайни лугьуз кӀанзава, районда гьалар пис туш, исятда 25 кас начагъзава. Гьар са начагъзавай касдин патахъай, сагъламвилин патахъай зегьмет чӀугвазва больницади. Чи районда Дагъустандин статистикадиз фикир гайитӀа, Дагъустанда гьар 20 лагьай кас, начагъ кас коронавирусдик рекьизва. Чи районда 69 лагьай кас рекьизва. ГьикӀ ятӀани цифрар ятӀани, ибур инсандин кьисмет я, чаз кӀанзава чи инсанар гужерик акатна. Гьа са вахтунда чи ихьтин ахтармишун, начагъбурун кьадар хъсан я. 10% Дагъустанда авунвай кьван ахтармишунар вири чи райондал ацалтзава. Начагъбурун сагъвал хьун гьам пис туш. Амма гьа са вахтунда и хронический начагъвилер авайбур, иллаки неврологический, гьабуруз четин жезва. Спортсменриз четин жезва. Иммунитет абурун хъсанди ятӀани, ана са вуч ятӀани, вахтунда коронавирусдиз я спортсмен аквазвач, я сагъ инсан аквазвач, я начагъ инсан аквазвач. За тӀалабда, вучиз лагьайтӀа куь са бегьем инсанар куьне желбзава спортдал районда. Вири тренерар къачун, аниз къвезвай аялар къачун, саки са пуд-кьуд агъзурдив агакьна машгъул я спортдин рекьерал, пешекарвилел алахъна, пешекарвилел зегьмет чӀугвазвай тренерар ава. И кӀвалахдизни куьне фикир гана кӀанда. Кьвед лагьай месэла, чи гележегдик кӀанда кутуна кӀанда, вири инсанар жезмай кьван чи районда авай, иллаки школада кӀелзавай, гьабурун сагъламвилиз чна фикир гана кӀанда. Анал куьне коллегиядални куь специалистри ихтилатар ийизвай, дишегьли веледар къачун чна. Гила айиб тахьуй, хазвай аялрикай гзафбур патологияр авайбур жезва. Има тӀимил югъваз лагьай гаф я, тӀимил юзунар ква, кӀвалахунар тӀимил ийизва дишегьлийри, эркекарни гьакӀ я. Пакамни анал вири телефонар гваз, гаджетар гваз ава. И кӀвалахдизни куьне фикир гана кӀанда, школайра санал районный управление образованиядихъ галаз, анал линейкаяр ийидани, зарядкаяр ийидани, инсанар телефонар гвачиз, аялар чи телефонар гвачиз тухудай йикъар, акцияр ийидани. ГьикӀ ятӀа и кӀвалахдизни куьне фикир це, чун къерех авуна кӀанда чи жегьилар, чи аялар телефонривай. Лазим яз хьайитӀа ишлемишрай, лазим тушиз пакамни анал телефонда хьун дуьз туш, им сагъламвилиз лап чӀехи зиян я. Гележегда акьалтзавай несилни чи халкьдин векиларни, лезгиярни зайифбур хьун мумкин я. Вучиз лагьайтӀа ида таъсир ийизвайди чи адаз, бедендиз. Гьелбетда, ГТО-дин кӀвалахризни чна кьетӀен фикир гузва, ганва, ихьтин и жигьетдайни район пис абур квай туш, дережа пис туш чи райондин. Гьа са вахтунда чна мумкинвилер чӀехибур авачтӀани, чи спортивный комплексар, спортивный залар, гьа авай школайра авай гъвечӀи спортивный заларни ишлемиш жезвайди ГТО-да. Анал хкадарунар, муькуь кӀвалахар, идазни чна фикир гана кӀанда, вири желбна кӀанда ГТО ахкуниз къведай йисуз, и кӀвалах куьне тешкилнава, хъсан агалкьунарни ава, яни мадни яцӀа туна ери хъсанарна кӀанда. Муниципальный целевой программайрикай лагьайла, юлдашар, гьелбетда, ава программаяр, гьана дегишвилер кухтуна кӀанда. Гьихьтин пулдин такьатар квез герек ятӀа, гьабурни чна, четин ятӀани чна жагъурда. Исятдани йисан эхирда чна детский спортивный школайрив 400 агъзурдив агакьна спортивный инвентарь къачун патал пулдин такьатар кутунва. Гьа кӀвалахдизни куьне куь къаюмвилик хьурай и месэлаяр. Муниципальный целевой программайри кӀвалахна кӀанда. Гьаник пул кваз ишлемиш тийизвай вахтар ава. Исятда чна меслят хьайивал, алатай гьафтеда чун кӀватӀ хьайиди я футболда целевой программа кьабулдалан, гьам гьерекатдик кутун патал. Гьахьтин программаяр маса рекьерани авуна кӀанда. Чаз хъсан нетижаяр ава гиревикрин, тупар ялзавайбурун. Чаз хъсан нетижаяр ава боксда. Чаз хъсан нетижаяр ава дзюдо-самбода. Чаз хъсан нетижаяр ава, мад гьи рекьера ава чаз, футболда. Азадиз кьушахар кьуна. Яни ихьтин хъсан муаллимар ава чаз. Гьабурун тежриба вилик кутуна кӀанда. Гьа са вахтунда чаз ава муаллимар, тренерар ерли кӀвалах тийизвайбур. Гьабурузни къерех хьухь лагьана кӀанда. Яшарни хьанва, яшар хьун ам туш, алцумзавай туьрез туш, иллаки кӀвалахна кӀанзавайбур, кӀвалах тийизвайбур ава. Гьабурукайни, за чидай гьалда, куьне лазим тир къведай йисуз нетижаяр кьун лазим я. Лазим тир кӀвалах тухун лазим я. Хуьрерин кьилерихъ галазни алакъаяр хьана кӀанда. Хуьрерихъ галаз. ГТО-да ва маса месэлайра, гьабурни вилик кутуна кӀанда, молодёжный парламент, жегьилар. Яни ихьтин районда спортивный тӀебиат, гьал арадал гъана кӀанда, и кӀвалах куьне ийизва, мадни квез къуватар гуй, чна квез куьмек гуда, вири куьне эцигай месэлаяр чун алахънавай. Исятда квез аквазва, гьукуматдин гьаларни дегиш жезва, спортивный объектарни эцигзава. Чи районда муьжуьд футбольный поле хьанва эхиримжи йисара. Мадни хъжеда, исятда спортивный комплексни гъиле ава. Вири хуьрера воркаут площадкаяр ава, 23-лай виниз ава. Волейбольный полеяр, ихьтин гъвечӀи хьтинбур эцигнава. Исятда хуьрерихъ галаз алакъа хьухь лагьайла, чилерин документар авуна кӀанзава, футбольный полеяр эцигиз ва маса спортивный сооруженияр, объектар эцигун патал. И кӀвалахдизни куьне санал хуьрерин кьилерихъ галаз, главайрихъ галаз кӀвалах тухудайдал са шакни алач, гъиле кьунвай кӀвалахар, кутунвай, пландик кутунвай месэлаяр гьялун тӀалабда. Чи патай гьамиша куьмек авайди. Мад сеферда, Надир Нурович, квез мубарак хьуй, куь коллективдиз мубарак хьуй, вири чи спортсменриз мубарак хьуй и чӀехи агалкьун, чӀехи гъалибвал. Сагърай, чухсагъул.